Déjà voalohany. Nagnino ma tsy olo concerné mamaly en direct nahafa anao. Déjà voalohany, déjà enao fa hoe jerinazy tsy eo. Anao zegny alefany zegny anao mandeha miataky za satria izy heno fa izy tsy lehilahy. Zegny voalohany. Satria olo tokony mamaly zambra ary olo tokony miprotège vadiny, surtout vadiny bikibo tokony izy. Fa hainao izy baka jerinazy amizay. Faharoa magnaraka zegny. Anao nivolagna fa hoe zaho anao tsary nampodiny César fa za ty mipody amin'ny César. Tiako hainao. À chaque fois que tamizany décidé de couper pont tam César, tam izy nivolagna teo zany décidé de couper pont taminazy, tam izy nivolagna taminy interview fa hoe zaho izy tsy sûr à 100% fa Barbie zanako. Narary za tamindregny satria nagnino zay nagnano zaza io tantragnonay tagnatin'ny tokantragnonay ary heno fo ino raha nataony tagnatin'ny kibona. Naleny baraka za devant tout le monde. Izy nahita tsaotsao jiaby tam Facebook. Nahita hoe zao zanikarahiano satria izy mety chinois zao. Olo iarahanao ma tsy hainao. Avake za tsy zatra miataka olo biky bon. Mais bon, c'est pas grave. Faharoa magnaraka zegny. Mbola faharoa fo, mbola tsy fahatelo. Atsika mbola alofo. Comme à la guerre comme à la guerre, hein? Œil pour œil, dent pour dent. Zé olo ty contrat za ko tsara magnino. Tsy magnino abia. Faharoa magnaraka zegny. Zaha tamin'izy nagnano en direct non tamin'izy nagnano interview za nagnano izy. Oza taminazy nagnino ma oza taminazy zero mianaka ataonao raha karaha io. Anao mivolagna fa hoe Barbie tsy zanakanao nefa hainao tsara be que César oza taminazy raha nataonao tagnaty kibona. Aie koa ma oza zake amiatry na za fa en tant que za viavy en tant que za reny za handeha hivolagna fa hoe zaza io zanakanao ka azo fo zegny baba iska tsy anao azovy. Izy amizay raha nalefany taminahy izy nivolagna ataova non izy nivolagna hoe how izy fa atsika izy mila magnano test ADN. Message zegny fa noho za tsisy téléphone aroa avake za tsisy namagna agnatin'ny tragno ato za amizay tsy afaka magnaboaka zegny. Fa raha zegny mety mbola ataoko capture andeha ataoko amin'ny story na. Vu que maintenant on parle avec des preuves, on va parler avec des preuves. Satria za zay koa fa hela zananginy. Ino raha nivolagniko. Ok oza taminazy, ok oza fa tsika andeha test ADN zegny oza taminazy. Tellement raha hitsidiniko za nivolagna taminazy hoe alefako agny oza taminazy volony Barbie andeha ataonao test ADN agny amizay hainao tsara be fa hoe zanakanao zo. Fa izy oza taminazy ka zanakanao 18 ans encore oza taminazy anao mahay zanakanao satria oza taminazy baraka oza taminazy raha ataonao za. Zegny. Faharoa magnaraka zegny tsy za tsy mankatrefa hoe anao miaraka amin'ny César, non, c'est pas ça. Fa raha nataonao za drako tsy diniko. Sérieusement. Marigny hoe ndraikindraiky hoe la vengeance se mange avec je sais pas quoi, genre en gros le plat froid et tout. Marigny zegny. Atsika amizay commence tamizay nahita César. Tamizay nahita César zay roa niaraka. Ary hantony izy nandeha nipetraka taminahy atao satria izy nampalahelo zaha izy avy tsotrorony hely za olo mora malahelo olo oza taminazy vu que moi j'habite toute seule za nivolagna taminazy viens t'installer chez moi tu seras plus à l'aise ary izy tsy nagnanonao ary tamin'izegny za mbola tsy nahay izy hoe izy miaraka aminao izy mihitsy tsara nivolagna taminahy fa hoe izy miaraka aminao Sandra jamais tamizegny. Afa izy un jour zahay agnaty tragnonao izy nandeha niseky téléphone nazy adigna tam table à chevet ni chambre anaha za mahita message nao feno magnanigny amin'ny WhatsApp mipetraka amin'ny table à chevet ke mahita feno message nao WhatsApp izy tsy mamaly izy niboaka taladouche za nivolagna tamazy azo maty oza taminazy
Anao moa za tamazy miaraka amin'olo. Izy tamina fa izy tamina viavy niarahako izy. Na izy nagnatry za tala aéroport fa fiarahagnanay 3 semaines fa izy fa tsy fiarahagna sérieux. Ok, za taminazy. Hitanao za tamina César za taminazy. Za taminazy tsy tiako za tamazy za atao deuxième choix. Za tamazy tsy nahay anao fa anao misy olo iaraha. Dikan'izay za za tamazy anao fidy izy, so anao fidy za. Zegny raha nivolagno satria je veux pas être une deuxième choix. Za tsy tia hoe ke anao miaraka amin'olo raiky za ndeha hiaraka aminao non. Ok, izy taminaha. Tsy haiko amizay ino tadiaviny taminaha. Izy amizay za tsara nahirika César hoe isaraha izy. Fa za nivolagna taminazy hoe fais ton choix. Izy nagnano choix nazy, izy nagnanefa message, ary message igny agnatin'ny téléphone nahato. Message nalefany taminao hoe allez avao ajano tsika roa ao izy, merci. Zegny raha nivolagny taminao ary zahay roa teo izy manoratra message io. Za tsy nanerihorogno izy. Za tsy ni forcer izy ka hoe anao miaraha aminaha anao zao non. Izy nagnano choix nazy. En tant que za viavy, za afaka tsy magneky hoe za andeha hiaraka amin'ny lehilahy fa manambady, non, c'est pas possible. Zegny. Faharoa magnaraka zegny. Anao mivolagna fa hoe sura marigny anao fa hoe i César nivony izy nandeha taminao tao anao. Anao nagnaboaka vidéo, nagnaboaka capture d'écran. Marigny izy tantragno tato. Fa antony za nivolagna fa hoe izy nivony. Za tantragno. Raha fôzigna anahy magnantso zaha. Dadiny Barbie. Satria dadiny Barbie hen dadiny Barbie tsara be fa zany kanjarezy zany katanosy. Niana maray izy tsy maintsy mandeha amin'ny tanin'ny babany agny. Dadiny Barbie nagnantso za, izy ka fa nagnantso za fa direct haiko satria za rengo fa hoe César fa avy amin'ny France aty. Fa za fa tsisy raha nikitikitiriko mikasiky izy avy amin'ino, avy amin'le live et avy amin'le interview nataony hoe za tsy 100% zao. Ino antony tsy nagnanaovanay test ADN ankindriky. Antony tsy nagnanaovanay test ADN, toute ma famille, même ma mère, surtout ma mère. Izy nivolagna taminaha miatry. Ze raha nilainy César taminao zay izy namenao izy. Anao ke izy taminaha mbola andeha hagnano test ADN zegny koa izy. Ambilao izy miasa aloha agny, zanany sa tsy zanany. Un jour izy mbola hoeny fôzy zanany. Cette fois-ci izy taminaha ne cède pas izy taminaha, aza megna izy izy taminaha raha ilainy. Vadiko antragno koa nivolagna zegny taminaha. Za tamin'izegny vantagny vantomagny satria hoe endrikendregny am raha tsy marigny hoe za zay atao tsy zanany nefa za zay zanany. Za amizay tsy nagnano le test ADN. Zay après zay tsara nikoragna, tsara nagnino. Raha fôzigna anahy amizay nagnantso za haiko izy avy tanfranté za tsara nikitikitika izy. Nalefa ny raha fôzigna anahy ikoragna aminahy satria izy mavozo réaction anahy satria heny fa izy nagnano raha tsy manjary. Oui mama oza ça va akory re miana ko se ça va manisy manaranara et tout ça. Oui izy fa iseo izy havo izy fa izy tandeha iza check io izy fa izy tsy masaky magnantso anao fa anao mavozo anao. Ino moa za taminazy hantony avozony César za. Izy fa tamraha karazegny izy avakeo izy anao izy sarotiny satria za malaza sarotiny, za malaza misy vava. Za nivolagna tamraha fozako. I raha magnantso za izy za fa izy koa tahita zanany za taminazy, za taminazy afaka miorganiser rencontre. Zegny tsara raha nivolagno tamraha fozako. Ok izy. Teto amizay César nagnantso za. Zahay tamizegny tsy teto fa zahay ta Lyon. Za exprès za nagnefa bienahy ndraiky zanako, nitonga zanako. Nandeha nizaha babany. Tantragno ohatsika mikoragna zao ty tato. Za tsy nahay hoe karakory vadignandro reny vadiny, karakory. Tout ce que je voulais c'est que izy mahita zanany ary tiako hitany koa en vrai satria fa hela izy tsy nahita zanany, tiako hitany en vrai fa hoe hitanao comportement ni zaza io jiaby tsisy miafa ny comportement no na volomasonazy na komikinazy raha jiaby. Zegny koa zegny natonga zany accepter izy andeha hita zaza hoe mbeka anignena izy nivolagna fa hoe test ADN.
Izy nandeha tato izy. Arivariva izy nandeha. Non, mbola nambelako tato zare roa za nandeha niasa, za nandeha niboaka zay. Za tamizay nisy apparition zay za. Niaraka tamy Shei. Nandeha tagny za garder zanakanao za taminazy. Ya, za mbo tsisy raha haiko tsisy ino. Amaraigny inzigny izy nandry tato. Amaraigny inzigny. Izy amizay ki izy tamina fa za baka mahay olo fa avy niarahako haiko jiron'olo fa avy niarahako. Izy tamina fa za izy tamina zao misy olo mikaiky za izy mila mandeha izy. Anao rao za taminazy tsy t'as pas beaucoup de temps za tamazanao mahita zanakanao ino loatra raha mandalo. Te tamizaiky vavanazy nivolagna. Anao César anao mampiady viavy ary mavandy koa. Anao avy aminao fô zay roko miady karaha io satria anao mampiditry magnaboaka anao. Aty anao mivolagna raha hafa aminazy anao mivolagna raha hafa. Anao ni navozo anao andeha zazanakanao nivo ny vadinao anao. Fa raha tellement zanakanao anao tsy nasarika zanakanao. Ary vadinao mikekeka anao isan'andro hen tsara be fa normalement anao à l'hôtel nefa anao agnaty tragnon'olo. Anao amizaiky voaterina mosa fa hoe zaho aty mizaha zanako. Nagnanjaigny nahezany vadinao fa anao tantragno tato. Ary navoninao marigny satria nagnino ino ma raha andeha amonianao fa hoe anao mandeha mizaha zanakanao. Ino hantony? Tsy haiko e. Dikan'izay anao mavozo vadinao. Anao mavozo réaction ny vadinao. Ary anao tsy nitireko anao niteraka tamina. Tsy nataoko forcé anao ny choisir za. Tsy nataoko forcé anao niaraka tamina. Ary za tsara nangalatra anao tamy Sandra. Anao nandeha ninehaneha. Ary nehaneha io koa nanjary zaza tsy naninenako. Fiarahagnantsika misy ny tsara misy ny ratsy agnatiny. Ary tsy naninenako. Nagnanjaigny nahezany madaminao fa hoe anao tantragnonay tato. Tato anao. Anao mikoragna madaminao, za mikoragna amin'olo iarahako. Tsisy problème, anao misoma amizanakanao. Za io, atsika telo mianaka teo. Après amizay, anao hody. Hody anao. Anao hody. Namene tsodrano anao au revoir atsika tsisy maly tsisy hino. Tienao zanakanao eto. Anao havanao nijedagna ta Madagascar. Je crois 4 jours ou 3 jours après, zahe ni bloquinao. Ino mahantony nandeha bloquinao zahe? Tsy haiko. Anao zegny fa finaretina anao zegny isaka anao havandafa ty zegny zahe ataonao henao. Anao ko fa mandeha Madagascar agny zahe ataonao tsy henao zay bloquinao. Tsy haiko zany anao nandeha débloquinao efa zaho mbola bloqué. Na za choqué. Hauza. Jusqu'à hoe bloqué feky zahe roa. Ka iska zegny tsy andeha angala nouvelle ny Barbie feky. Fa iska mandeha andafitsy zegny magnano semblant hoe za tahita zanako nefa tsy mangala nouvelle. Tsy magnano hoe antifasasariny tsy haiko za ataova zegny tsy haiko zao tsara. Tsara nataonao. Fahatelo magnaraka zegny. Anao baban'ny enfants. Hainao tsara be raha nataonao ary hainao tsara be ino hantony za tsy tia mipody aminao. Iza fa nisoratako igny. Ary za tamizegny nimaly zegny mahatonga maro olo magnodidigna anao tamin'ny atsika roa niaraka tsy mankatia za satria za ty viavy mahazon-draha mahita raha misepasy. Et je me suis pas laissé faire. Olo jiaby amizay nivolagna taminao isaraha miatry fa amiatry trop zao ary olo bikiby baka rô kizitiny. Anao mivolagna fa anao tsy tia mipody aminakao anao. Un an de Barbie, 23 janvier 2024. 25 janvier 2024, un an, un anniversaire à Naz. Tu devais être là. Mais tu n'es pas venu. Pourtant, tu avais les moyens de venir. Zan, c'est les 1 an de ta fille, Zatamno, à Vienno. À quel moment Zana Nakano, Tchande Kurangam Zankano? Ekonom Zaza, Zava, Terabiat Karu Fankahe.
Ary fankahay jusqu'à maty. Eto fotsika. Fampitagna eto fa la guerre comme la guerre aujourd'hui. Donc, anao nandeha nizaha izy. Niresiny anao tagnatiny tragnony Ramose, tagnatiny tragnony vadiko. Vadiko nandeha anao tsara. Izy ka azonareo honogno misy sariny Barbie ndraiky César zay. Izy mitagna Barbie magnanigny amin'ny lamba bleu zay. Igny tagnatiny tragnony vadiko. Teo zay vadiko nandray izy tsara, nikoragna zare nagnino. To hitany tsara be, ary hitany tsara be, azo vadiko hitany tsara be tragnony vadiko karakory. Vita igny. On a passé du temps ensemble. Parce qu'on passé du temps ensemble, ino anao taminaha. Tsy haiko kare misanda taminay niaraka na tsy niaraka, vu qu'anao fa zatra mampiady zahay roa. Anao comme une victime fou. Quand on voit ton visage, on dirait un chien battu. Alors que, anao ny farany na raha tsy jery. Ino anao taminaha. So ihany Zagnahary. Za fa fitiavagna anahy taminao fa afaka. Atsika mahandro an-dakoziny. Barbie io. Tam mois de février, anao avy nandeha nizaha izy, juste un mois après son anniversaire, parce que tu aurais dû être là en fait pour son anniversaire si c'était important pour toi. C'est pas comme si tu n'avais pas les moyens. Razeng hen manage. Désolé, za manage comme nous on a fa hen manage razeng. Normalement, tu devais être là pour l'anniversaire de Barbie. C'est un an. Enfin, non, avant mois de février. Un an n'a pas de zahin ou tamnaha. Ah, wanofa. Namako. Mamako. Nangantra zaha. Ano komande hang mahita vade manjany kanao. Indesa mimpody miaraka aminao aty izare fa anao ifa be alfahagna ambila. Figantoa ka isanandra la vie io ambila ampodiana renjany kanao. Anao amizay nivolagna taminao hoe karakory andeha tontsika. Est-ce que tsika possible fagnampody sa tsy possible fagnampody? Anao za fa nahita olo niarahako. Zahay aty. Fiarahagna antsika za fiarahagna impossible. C'est impossible. Ayo Barbie mandram chambre araiky, za mandram chambre araiky. Ino anao tamina? Ho anao tamina fa mavandy, maty za ka mavandy am raha jiaby volaniko zegny. Za tsy andeha fantafantafatany. Ino anao tamina? Anao nivolagna taminaha? Aron, anao mba tieko ko atsika telo fandriagna araiky ho anao taminaha amizay atsika karaty. Ho anao tamina. Ka anao mauza taminazy makarakory mafandehany amle Madame Nova izo. Voilà. Anao tsy tiaraka aminazy. Ino hantony anao tsy tiaraka aminazy? Ndraiky boka après zegny za tontotry raha fataonao zo. Anao zegny mandeha téléphone. Kamati. Anao zegny mandeha mankaratsy zaho amy sandy. Anao hava aminaha ty amizay, anao mankaratsy sandy aminaha. Ho anao taminaha satria anao ty mipody aminaha. Anao nivolagna taminaha fa hoe zaho anao tsy possible que zaho impody amy sandy. Nagnino ma za taminao? I sandy ho anao viavy tsy tia miasa. Viavy tia la vie. Ary izy ho anao tia histoire vavanazy mitsempantsempagna partout. Ary izy ho anao tia mangatangataka vola amin'olo. Zegny raha halako amin'ny toetrany sandy ho anao na za mengitra ho anao tamina. Nankaratsinao izy tamina. Nonino anao tia hampody za. Fa za tsy nipody taminao. Anao amizay havanao misandy any koa. Mety raha hafa koa raha volagninao misandy fa hoe amiatry zao nefa anao ny misoma ratsy. Azonao raha tiako volagna aminao zay.
nefa anao misoma ratsy. Tadidy raha volaniko aminao zegny. Za reny janokanao. Ary za zegny mbola hita raha jiaby ataontsika amin'ny Facebook ty fa izy ty koa tsy fafako. Raha jiaby preuve jiaby. Ary za jamais za nandeha nankaratsy anao tam janokanao. Matoa za nivolagna fa hoe Barbie tsy mahay babany. I Barbie nahita César izy magnantso tonton. Tsy hainy izy babany. Ary za tsy andeha hivolagna amin'ny zanako hoe zanako mbola hely. Za tsy andeha hivolagna amin'ny zanako hoe tiany babanao tegna niteraka anao nefa izy afa mahay baba hafa. Le papany le hainy, le papany afa nitarimizy, le tsy mbola hely igny antsovo hoe papa. Izy ka fa mahita sarin'ny olo zegny direct hainy hoe papany. Izy ka fa marigny feon'ny olo zegny direct hainy fa hoe papany. Nous, pour le bien de ma fille, za tsy andeha hivolagna aminazy fa hoe papanao ne i tegna vrai papanao. Na izy mbola hely elle a que 2 ans et demi. Izy amzaiky zegny hantony zalomaly nivolagna fa na Barbie tsy mahay papany satria pendant que il s'est tanto i Barbie magnantso izy tonton. Ary tiako hainao i vadinao igny ndraikindraiky izy magnano appel vidéo aminao ariva. Izy magnano sarisary mandry amin'ny canapé. Magnantso anao izy. Vita appel nazy izy mandeha mandry amin'ny chambre miaraka aminay agny. Izy na za vanehe jour izy mivolagna mesa izy tamakafa sandy magnantso za izy tamina ok 00 mianaka afa tamin'ny afa tam chambre ta. Za amizay zegny misy nandeha nalaiko zegny tam salon tato satria zegny c'est une cuisine américaine. Za nandalo nagnan'igny zahako izy miforotry hely karaha olo afa andeha hoany drako magnano sary mampalahelo drako izy drako amin'ny vadiny amizegny atao fa hoe mandry ambony canapé. Za tamizegny na za tsy vikitry za tsy naivo za zegny fotry mba mafra. Zagnahary donc tsy haiko nagnino fa fo ndraiky réseau ntegna mibegibeg be karaha igny tsy hay ino antony. Je sais même pas pourquoi alors que mon réseau ne bug jamais. Mais tu fais un hatia ou de vavana campo. Dès que vavano amiache. Karazin. Coucou. Dans ton karaté, avec bacan direct, tu vas? Tiens, qu'on est easy. Zegny mahatonga azy misy olo zegny misignaly live. Nagnino ma live signaligny? Nagnino ma live ne signalenareo drako? Amblanareo za ivolagny. Donc du coup amzay hantony zaha nivolagna taminao fa anao ko mbola igny fô liaranao za taminao. Za za taminao tsy magnambela anao miaraka amza zegny tamizegny antegna mbola iny tompo mbola narary satria nagnino nafy loatra raha nataonare zaho tamizaho bikibo olo jiaby fa nahay fa hoe anao mandranto tamizaho taty anao fa misitrika anao miaraka aminazy. Misy olo magnantso za mivolagna hoe ty affaire taxi be zo olo magnantso za mivolagna vadinao fa vady klefka zao ko anao nataony tam taxi be tagny zao zegny voalohany atsika preny malo satria za naregny raha io zaha rombotro za nagnantso dadiny Barbie de dadiny Barbie nagnantso anao nagnanitra anao amndraiky izy koa fa karaha igny raha ino amnjay raha nandeha nataonao za nandeha nasasahainao anao Madagasikara za nandeha nasasahainao ino anao mahatona anao mandeha mikorokoragna raha magnanjegna amireniko nefa anao tsy mahay ino problème na zagny anao mandeha mitretre problème couple antsika hagny anao le namboa anao viavy tsy manjara anao zao nasasahainao za
nefa za amin'iny mitonga voka amin'ny zanakanao raha tamin'izay mety bikibo fa 7 mois et demi na 8 mois za nahita igny noho za viavy misy fierté za misy fierté ny caractère anazy karaha zegny za olo misy fierté za amizay ni bloqueko partout anao tagnaty menimeninah hoe mba j'espère que izy mba hatsapa hoe andeha hagnano azafady aminaha izy satria fa déjà izy afa mandranto izagny za aty za bikibo za fa tsy ela iteraka izy afa mandranto en plus de ça koa mbola olo ko magnantso za mivona mahita alfagnary jiaby ataonare tantaninarivo tant pendant que je suis enceinte tu te cachais même pas izy ne tsy fotiny tsy fotiny tsy haiko tu te cachais même pas are roa faniaraka ito en fait possible are ito donc mety afa nisy projet nare depuis defa niambigny topy agnanaovanare izy contre za tsy magnino satria za nazava fo za taminao za tsisy raha ratsy nataoko anao jusqu'à tsy ka mivolagna zoty sauf za nagnano statut igny fa za tsara nangaly barakanao za tsara nisy raha ratsy nataoko anao raha nataoko anao za mitandregny ndraiky za nandevitry taminao ni bloqueko amizay anao ni bloqueko tsara havanao nandeha nagnano azafady tamina satria nagnino anao fa ty hiala za haigny bikibo za j'ai pas de téléphone en fait c'est ça le problème mais j'ai les preuves j'ai toutes les preuves de tout ce qui se passe là raha zegny antony gardeko preuve aby zegny un jour za mi-expliquer en Barbie hoe ty tantaranay rony olo niterakanao zegny hantony za migarder preuve aby zegny raha zegny o misaotra lasite preuve tromperie zegny misy album lasite agnatin'ny téléphone ato preuve tromperie fa raha zegny mbola ataoko capture ataoko amin'ny story naha donc parce que moi j'ai pas de téléphone après amizay anao tsara havanao nagnano andeha nagnano azafady zahay za bikibo vadinao an-tragno mandeha mipublier story partout fa izy miaraka aminao nefa tsika roa mbola tsy nisaraka feonao renka agnatin'ny story sotrontsika roa sotrontsika agnatin'ny tokantragnontsika hitako ataony story ary mandeha magnano tournée inananare roa kasketinao ataony cartablanao ataony amin'ny story nazy izy zegny ni provoquer zaha zegny izy amizegny magname signy na tsaboka ny solanao amizegny izy magname signy hoe vadinao ne miaraka aminahy amizegny atsika roa misaraka mais merci aminazy ndraiky zegny amizaiky zaha agnatin'ny za bikibo gnambarako aminao jaly tsy jaly nandalovako jaly tsy jaly nandalovako babany zanako tsake trop izy amin'ny mbola mitrompe zaha koa zaha amin'ny za tsy antoviny za na marary izy ndraiky man oui allô vadiko manao fa za marary za hitanao ngo manao za ko mbola tam studio nefa anao igny misolitra anao afa miaraka amin'ny vadinao an-tragno zoty za igny amizay kadadarenao za bikibo aty miambigny andro itrahako nefa re roa igny vous foutez de ma gueule vraiment vous foutez de ma gueule vous êtes foutu de ma gueule en fait trop za igny aty mandevitry malemy araha tegna zay koa fa azo 8 mois igny za zegny niostra hely tamin'ny 8 mois nataony raha jiaby naboakany preuve jiaby nataony hino jiaby zegny hantony za nivolagna taminao fa izy ka mbola igny fô za taminao viaviarahanao za tsy magneky anao iza Barbie satria nagnino za ka viavy natiftify vintagna za tamin'ny raha jiaby nataonare za zay tamin'ny za bikibo za tsy najenao anao nagnano publication raha jiaby miaraka amin'ny madaminao vahizo i zaha zay soit za hafajaza soit za nako teraka prématuré soit za nididiagna soit za nisy complication d'accouchement fa nohony za zegny mba nisy force hely za ndraiky mba naherihery saigny hely zaho Dieu merci mon accouchement c'est bien passé fa izy ko olo tsy mafofo mahita raha jiaby zegny
mety nisy complication le zaza zegny hantona zegny natonga zaha nivolagna zegny avake hantonizy izy tamina accouchement naha karaha zagnahary nagnirika izy afa 2 mois izy afa tandafy taty izy tsara nikaiky za nefa iny tsara be za bikiby izy tsara nikaiky za un jour comme ça za andeha à l'hôpital izy mivolagna izy magnantso za na za choqué ha c'est magnantso za oui allô ça va oui ça va et toi ya ça va za izy tamina fa matany dohnao izy tamina fa za andeha manganao izy tamina fa za amitany karaha zao ok izy tamina fa za andeha angala train zahavy ok za amin'ny andeha l'hôpital za mandeha l'hôpital izy amy lalagna infirmière mivolagna amina fa hoe pochenao c'est déjà cassé donc normalement tu vas accoucher d'ici 24 heures izy amy lalagna igny amizay karaha nasesin-Jagnahary za izy amy lalagna amizay kizy avy à l'hôpital za mivolagna aminazy za ko niteraka maray za izy amizay tsy choix manajy teo tamizegny izy tsy choix izy nidoko fa ka hoe ke hoe zaha hoe regniny za hoe za nietsy jazaka izy ny se déplace non fa Zagnahary ndraiky razagna tsy nagnambela izy tsy haiko tsy boka izy koa tsy io za amizay zare amizay mizahazaha magnan'igny amy vavadiny hôpitaly izy manajy amizay taminazy ameza izy manajy t-shirtinao io amizegny izy tsy sarotro izy miteraka izy fa amizegny fofoko anao babany regniny karaha zegny natonga anao karaha zegny natonga anao tamina accouchement fa tsy anao nandeha nivolagna io ka hoe anao ka miteraka cahier za fa comme par hasard le jour anao nikaiky za le jour za hiteraka Zagnahary tsy teny ratsy tsy haiko eky karaha zegny avake amizay resaka obi za tsy hiditra agnatiny zegny parce que j'ai pas envie de rentrer dans ma vie privée c'est tout ça c'est ma vie avakeo tsisy olo misy preuve hoe lehilahy na viavy na hino na vorogno na stylo na ordinateur olo iarahako tsisy zegny ke zegny izy donc mandiniha magnaraka amy raha atao olo fa izy ndraikindraiky miverimberigny zegny donc za donc mety tsisy raha nadignako tamy raha nivolagniny Sandy tegny donc mety tsisy raha adignako ary zegny izy avake za tsy andeha hiditra agnatiny vie privée nao zao fa le nivolagninao fa izy valiko ary jusqu'à niany i olo zegny tsisy contact aminay tsy mikoragna aminay izy ka olo misy jery izy micontact zanany ary za tsary niampeshe izy tsy andeha hikoragna amy zanany raha zegny hainao César zegny raha nivolaniko amy publication igny afa izy igny zay boagnany riatany